Чӑваш Республики пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртесси программӑна хутшӑнса ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Канаш, Улатӑр, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пурнӑҫа кӗртнӗ вӗсене. Куславкка хули те ҫак конкурса хутшӑнса тӗп парка ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Паянхи реконструкци валли проект хучӗсем хатӗр. Ҫак кунсенче Хусантан килнӗ архитекторсем парк проектне халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Хулара Николай Лобачевский фестивалӗ иртнӗ май калаҫӑва чылай ҫын хутшӑнчӗ. Хулари тӗп паркра халӑх яланах йышлӑн уҫӑлса ҫӳрет. Анчах та кунта хӑтлӑ тееймӗн. Спорт лапамӗ кивелнӗ, ларса канмалли вырӑнсем ҫук, курӑк та чашкӑрса кайнӑ. Сӑмах май, тӗп паркпа юнашарах паллӑ математик Николай Лобачевский ӑсчах музейӗ вырнаҫнӑ. Ҫакӑ малашне туристсемшӗн те кӑсӑклӑ пулӗ, палӑртаҫҫӗ проект авторӗсем. Проекта пуҫаракансем кунта пурӑнакансемпе пӗрремӗш хут тӗл пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен сӗнӳ-канашне те шута илме тӑрӑшнӑ. Ҫак парка эпир хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫынсем ҫак парка ҫӳреҫ, прогулкӑна килсе каяҫ. Ҫакна пӑхсах та пирӗн ҫак парка хӑтлӑх кӗртес килет. Халӑха валли усӑллӑ парк туса лартасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн тата ҫак парк патӗнче музей тата даже пур, дом музей Лобачевского. Ҫавӑнпа та эпир ҫак парка пысӑк математик Лобачевский ятне хушасшӑн. Ҫак паркра эпир час-часах килсе ҫӳреппӗр, инҫетех мар пурӑнатпӑр ҫак паркран, час-часах килетпӗр. И ҫынсем те кунта килеҫ. Конечно, ҫак Козловка хули ҫак конкурсра участвовать туни ман шутпа питӗ, ну, питӗ лайӑх, то, что ҫак парка ылмаштараҫ. Кунта час-часах ҫынсем ҫӳреҫ. Ку паркра питӗ лайӑх, уҫӑ сывлӑш. Паркра юсав хыҫҫӑн пурне те меллӗ пулӗ. Кӗҫӗн ӳсӗмри ачасенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах. Спорт лапамӗсем, ярӑнмалли хатӗрсем, уҫӑлса ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем пӗр вырӑнта пулӗҫ, палӑртаҫҫӗ проект йӗркелӳҫисем. Хальлӗхе вара паркра Лобачевский фестивалӗ иртнӗ май ача-пӑча сасси янӑрать. Проекта сӳтсе явнисӗр пуҫне аслисем те кунта ӑсталӑх лапамӗсене хутшӑнма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Куславкка тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.